Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 4, Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 4. Aˍbeˍlaˆ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ suh peuˬ htawˇ, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te-oˆ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ, teˇ pawˆ hk'ai taˆ jawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Pa taiˇ le htawˇ laˬ teˇ hkeh chi, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo ngaˇ ca biˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ ca peuˬ-aˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ nyi ma biˇ ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi ma biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi ma biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˇ biˇ chehˇ ve teˇ hkui, iˉ kaˆ hk'aw naw na te leh ngaˇ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve ceˇ. Pa taiˇ luˬ kuiˇ, pa taiˇ chaꞈ chiˆ, ngaˇ biˇ ve kaꞈ g'awˇ ma hpu nyiˉ ve carrot k'oˆ ve chi htaꞈ yuˬ leh ca biˇ la ve teˇ hkui k'o, nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw g'a g'awˬ keu k'o nyi-a k'oˆ leh, ngaˇ lonˉ chi iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ shehˆ nyi ngaˇ biˇ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve chaw, pa taiˇ htawˇ laˬ chi yawˇ ngaˇ caˇ tuˬ ve, ngaˇ dawˇ cawˇ ve pfuhˇ tiˍ hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ yehˇ te leh, yawˇ ceuꞈ jaˇ ve carrot tehꞈ k'oˆ ve g'awˇ ma hpu nyiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh biˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˇ maˇ caˇ ngaˇ maˇ cheꞈ. Chi pa taw nyiˇ shehˆ nyi biˇ kaꞈ maˇ g'a ve, oˇ hk'e te ca te biˇ la ve htaꞈ ngaˇ lonˉ chi kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, g'uiˬ yawˬ tuˬ bvuhꞈ taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ piˇ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi le. Yawˇ dawˇ cawˇ k'o daꞈ-oꞈ ve tiˉ dawˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ caˇ gaˇ jaˇ ve, a shu yawˇ mehˬ jaˇ ve, a shu yawˇ ceuꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ k'o, shu htaꞈ caˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu dawˇ cawˇ naˍ maˇ dawˇ cawˇ naˍ maˇ shiˍ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 te leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh paw la taˍ ve Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve awˉ lawˉ peu tuˉ tanˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peu ve tuˉ tanˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo g'a ve yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, Aˍbeˍlaˆ awˬ hk'aw leh ceˇ hu paˍ hpehꞈ ve la yawˬ ehˉ daꞈ jaˇ ve yuˬ leh awˬ chu yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha awˬ Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Oˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca leh awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kaˍiˉnaˆ chi hk'e te beuꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ ve le? Nawˬ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'o, nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ leh laˇ tehꞈ G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 10, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi, Aˍbeˍlaˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh tuˉ tanˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ maˬ laiˉ taw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ nyiˇ shehˆ hkawˇ henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawˉ peu ve teˇ maˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve. G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 47 awˬ hk'aw lo, Nawˬ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te k'o, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ leh laˇ k'oˆ ve. Cawˇ ve daꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve, G'uiˬsha te tcuh-a ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o justice tehꞈ k'oˆ ve, maˍ ve k'o တရားမျှတမှု, neˇ maˇ Laˇ huˍ k'o hteˇ cawˇ leh hk'eun hawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ cawˇ ve hk'eun hawˬ ve, yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve hk'a shuˍ lehˬ, nawˬ vaꞈ shaˍ teˇ cawehˬ hpfuhˆ nawˬ piˇ k'o, vaꞈ shaˍ kaꞈ teˇ cawehˬ hk'a biˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e le hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ngaiˇ te ve, awˬ hoꞈ ha te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na nyi sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te, teˇ chi pun teˇ pun g'a hk'a leh te ve, caˇ tuˬ g'a hk'a leh ce ve, lehˬ bon g'a hk'a leh lawˬ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ daꞈ ve htaꞈ te taˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw aꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ maˇ haꞈ yuˬ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ pa taw oˉ k'oˍ chiˇ maˇ gaˬ leh ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, cawˇ ve daꞈ ve k'oˆ ve chaw nawˬ ngaˬ te puiˉ te g'a te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ peun ve, yonˍ ve, g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve Daˍviˆ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ le Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ aˉ htaˇ, chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 13 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ geh Saˍmo-eˍlaˆ chi k'ai leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Tcuh yaˇ lehˬ 13:22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve le. Daˍviˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ leh hpehꞈ ve, naˍ baꞈ hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ g'a, hk'aˬ nyi chi nyi yawˬ ehˉ teˇ g'aˇ hawˉ chehˇ ve, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve, heh puiˉ hk'aw te mi heh hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve, yawˬ ehˉ geh teˇ g'aˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ lehˬ a shu cawˬ le. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma sha tuˬ teꞈ shiˉ k'oꞈ e hteˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve awˬ lawn k'o, awˬ pa kaꞈ yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve g'aˇ peu kuiˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. K'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ hpfuhˆ chehˇ-aw ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Sawˉluꞈ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ le k'o, Daˍviˆ chi awˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te ve, k'o yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ yeunˇ ve, k'o yawˇ ve canˇ paˍ Sawˉluꞈ aꞈ taꞈ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh maˇ tiˇ pehˍ piˇ le. K'o yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ-oˬ ve k'o teˇ pawˆ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te. K'o chi hk'e le ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ hk'a biˇ yonˍ ve, hk'a biˇ peu ve, hk'a biˇ g'aˇ va ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ hiˉ yuˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3:17 awˬ hk'aw lo Jawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh iˉ kaˆ tuˬ aˉ leh tawˆ la htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve teˇ maˬ le. K'o G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ na yuˬ ve, suh taˇ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ gaˬ na yuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a tuˬ leh ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a tuˬ loˍ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ pa hkawˇ g'a na ve yoˬ. Awˬ pa uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ leh, Awˬ pa tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, Awˬ pa nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ nu maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, nawˬ te gaˇ ve hk'e te chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e te ve laˇ, te gaˇ ve hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e g'aꞈ te htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ piˇ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nyi ma co ha kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tcuh laˇ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve laꞈ meuˇ teˇ g'aˇ le le chi nyi tuˬ loˍ jaˇ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawˍ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ tuˬ hk'a jaˇ, chi hk'e hpehꞈ ve a shu ve venˇbaˆ naˍ, mvuhˇ hawˉ mvuhˇ